Salom, Horas. Oleh ate matarok tutuhata, iwaga sa Jesus Kristus. Ala di pasangan pa ita pa jupang marhite, channel langsung si Torus, natapake lao manakasi, manguhel lo monirohan ribata, siap pesalmen uelu pudu eser satu elu, imana gabe epistel tanggal 3 Desember tahun 2027 na tagwari minggu Advent na perjulu agi ma lam margugu hita lao manghuto tuhata marhiti na mga tusi hatanay tonggo ulak konoko mandok mau liate tuhamu akan nang subscribe na mangurupiaw go na pasahaton video tok karongan los mga nasida sa duho pas subscribe tuata mama balos akan naringgan na binay munay lao mamulay anak kasyota diturpukon tazalo mapadonganyon na siya tuhata asi ni rohan itu hatta Yesus Kristus dohot holong ni rohan de bata ama dohot persauran itu di purbadia mama dongani dohot mama sumasu hamu saluna amin turpuk manang barita nauli nalaw si takasata lau patugu haporsyauta ditok tuhodo siap pesalmen welu pulu ayat saya saat duelu angko pesalmen ini sendiri saat dotu ayat 20 sudi pesalmenon pabuahon roha nama ngarsakon halulum lemni bangso ni dibata namar tudusat tu sada hawanggur nasinuan ni debata ada lumlem bangsi itariason siasap ma pesalmenon di sihol di rohana dengkam musi bangsui alani tajaha majo ede sian siasap on ale si permahan Israel saya manangi maho ai hodo si edu Joseph songo biru-biru sai pataridaho maho ale namar habang sahon kerubim sai sungguli ma hagoguanmu di julu ni Efraim do Benjamin do Manasse dala sai Roma ho mangurupi hami ai debata ale debata sai pasuang mahame dala pasihar buhim asa malua hame ali Jahoba debata seba siade sadia lelego komar musu tihus o mida tangyang ne bangsom di papangatok kodo tunasida roti ilu-ilu jala di painu pokoro tunasida ilu-ilu martahu-tahu di baik kodo hami ripe badaan ni hobar hudul nami jala sai dielesi akamusu nami do hami ali di batase baut sai pasuang mahame jala pasihar mabuhim asa malua hami ido sahat na hamu na hinaholongan di bagasan guarni Kristus tawoto ma na mertua ima na manangihon na mangauhon na padimud-dimudton mangatusi bakanguluhon doh mangulahon hatani di bata amin
Di almanak tai di do tema ni kerenungan ni evangelium do epistel madok dungoma pai meimahon haroro di Kristus Yesus. Jala ho bartu evangelium imei laos di papit tu epistelon nagawe tema mana pangaripunan ni jamitei. Hamu namang do tamunay nang siyasak bo manurat pesalmen 80. Ima nakarejo ditikini sileut mabay nakede do masmur nalaw pakyon ni anak Israel di bagas joro nasida do dia kapertangyangan nasida. Alayala ditaringoti do dison Benjamin, Efraim, do Manase, dang be apala siasap sendiri na manurap pesal menon alay peparanna na say turus mangihutun ulaw nupung nga siasapi karizo maredde mabaynedde babay pesalmen di bagas nabediyei na marhapor luat tu bamuzion ni bangsa Israel dohot pakoy huihon ni bangsa Israel tu Jehovah taradigam may diwadah macam-macam bo ihon-ahon ka pangarang-rang ini pesalmen wer purun nagawe sibikasi di hati-hati ni si surat pesalmen no banay di surat to no aong namadok tiki ni harajaw Babel mon nama manusay hala Israel di surat peparan ni si Asap adong namado ditik si Jerusalem paguahom mo ni surat ninna urang daw akal hudo yidak ko ta napasi da yang ubay alayang go parpesal meno jelas do dihui-hui hudo taringot tu si Benjamin, Manase do Efraim namangguari namadok Israel utarne peparan di si Joseph nagawi dua marga nakon na Efraim do Manase anggina si Benjamin jalaido ban nagawi manuh guar harajaw Efraim Israel utara manang harajaw Samaria amun namang dot tamu na emang gudang ko hasusam memang nama satu si kisi dirobi yang perjurupi nunga masa hasusana ibuan na sida gawe mardebata siliban diturut so nakabangkat ini si Jerobiam 1 Jerobiam 2 saya mangodam-odabo akabang suatsur mangaleksehon harajawan Israel utara harajawan Efraimi susaro na sida to alay si Asap peparan ni si Asap karijo di Yerusalem doi kan dalam maues rohani si Asap manak panurak ni pesal benon asa mula musingani harajaon Israel utara isede tu harajaon juga situ marga na di selatan hima marga Juda marga Ruben do marga Lewi si Ruben do si Juda ma di si alay marga Lewi ima bangso na mangulay bagas joro ikut di Jerusalem dui jadi amang do tamu nenang si holiroha mulak musengari dengan harajawan Israel utarai dia dupan di Jehovah ido hinasi holhon ni parpesal menon asa unang be saya mardebata siliban na sida songon nabinan di akar raja na sidai
Ito manang na ija dia mai hona muna bui mai ahiado bangsa Israel Mercedes Israel Utara do Israel Selatan do juga Mercedes mangalo bang suaram at na itikisi do itariat so pesal menor da karwinono manang na itikki lau di habuanga na ditiki di hubu si sanhiri bo Israel Utara jalanunga di sursar harajao ni dibuang tuhamat Israel Utara i gabe mauas rohani paparan ni si asap si surak pesal benod Tuhan nena basuang mahami jala pasihar buhim asam madua menina Tuhan, pulihkanlah kami. Kiranya wajahmu bersinar kepada kami, agar kami selamat. Tarsokonime kata bahasa Indonesia. Pola tuduh hedi di pesal benot saya didoki mandinai obat ayat uelu dot ayat 20. Alayan dorakso ditariatso ni Panginoon ni ditaringoti par pesal menodo asa di sisi jauh basongot si parman Israel. Enak penong manibil Israeli marnabata siliban dianggap si asap do anggona marmahan Israel tung Jehovah dewata sewaot do. Ay kumarpangulahi marohana tidak sida. Asa ulo manangi si parmahan Israeli. Asa dia si Joseph. Asa unang labagas samatian na sida halilun na sida unaksangan nga dileksehon. Sanhirip anang asur na sida. Asaulo di bata Jehovah muse patarida dirida tunasida hamuna amang dotta munay nang ay mulo di patarida Jehovah muse buhina tunasida tagamod do mubarohan nasida mulo di pataridahot Jehovah muse tunasida hagogoon na di jolo ni harajawan Israel di poparan ni si Joseph, si Efraim, Benjamin do Manasse totulo do mula na sida tu Jehovah imatangi yang iparpesal menon dalam mulo dipulihkan di pasuang Jehovah muse si 10 margai tu apuan tu Israel raya dalam arsinod ng buhina di sodok sihar buhina daksay mangamuk daksay mutung be mamereng dasida pasti do selamat nasida ido direjumi parpesal benon tohoni memang bolo sosihar buhini Jehovah mamerek kita say muruk Jehovah amana haruar siya buhina muruk rimas datuk sinodang memang bahasa Indonesia didok bersinarlah ido ya opati buatlah wajahmu bersinar sodakum mabuhim hidup dipasu-pasu jala diramuti Tuhan Jehovah Debatama ho disodakun Tuhan Jehovah Debatama buhida tuho jala asima rohana midao didopakun Tuhan Jehovah Debatama buhina tuho jala di pasar mana mena tuto di hidup kapas pasu di simusei
sodang mulu minar buhi, mulu sihar buhi, marsinodang matong marsala dalam mulu tarida sahala ni Yahuba tunguluta tungulun di bangsa Israelon tagamod do humordit nasida marningot Jehovah na palua nasida upu nasida sa Mesir na madongani ako upu nasida di halongonan na mabuan nasida masuk tu tano kanan jala na mga leot tano kanani tano perpadadani gabinganan nasida imania pakorhonna jala memang nakita petang nyata asaboy sumuang mulutta si anak kanaluzei si anak kapardangolani si anak kahamusuni maluah hita si anak kahagugutan tabangidu ma si harbu ini tu hatta sihar marsinodang unang muruk ayo ya kabuhi na muruk rimas doon sini unang besay marmuruk-muruk Jehovah mamereng bangsay ay nga mangangguki asa mulak niyan mangangguki do da bangsa Israel utara tu Jehovah ditikki di hu na sida alaya la balgadi dusan ya kerajaan sida dang mau burimas ni Jehovah lab di pare kele-kele bang sorsi lebat do bang Israeli diliai do dewatan Israeli omahol soni si asap mamerek perengudun do pangotak ngingudu na say banibil siya Jehovah gabi gok ilu dia sogok ilu mulolan na telu perperangan paimahon halelek senama pagok ilu mada hala itu dia memang mangangguki kahodoi at say mau lihat mau lu siasap mabuat tangyangi mengadari bangsa Israel bertangiang nang di Juda terlumuwi di tanah Israel di harajaun ni si Efraim harajau sabariyai asanggia merpagulahi rimas ni Jehovah gabe mobur rimasna jala bui dihutap pamangannya kana mangaliai tu hatai kita pe dak situju kita sa sitongga saya malia tu hatta yoga sa Jesus Kristus sudah nak kamangso nasing alaya sa unang di palea kamangso siliban tu hatai ikopati kosota dunguluta pahobarota nguluta tu hata ni tu hatta taului hatanay unang bayan debata siliban debatam ay dokto hatta do holan ibana do debatatta dan jadi marakup ibana bayanotta debatatta dan jadi marsobah hita tu debata nasing tu debata silibani ingot na marsobah Jehovah debata sewok do hita mulu marsobah tu Tuhan Yesus Kristus hataridan ni dirinay mulu taului panugun-ugun ito di purbadia jala taului ng hatana na satu hita dang namar debata silibak kita isi alay mulu tasoba do debata di nasing bangso nasing na niya porsiannya keparugamu nasing misalnya mar debata silibam mahita jala tarimas matu hatta alani hamu namang dot tamunenang tagugu ma
Jojo tu hatta. Songodalatta manumunumu haroron itu hatta Yesus Kristus. Asa di pasuak kita. Di pasuak tuha porsiaon nasi tongi kita. Udang lemanibil kita. Molo heapi huriatta dituruk ke hurian asing, hurian amago, hurian manibil. Tabuktihum mana so hurian manibil kita. Marhiti na magkatidako ka porsiaotay. Wasa ikon hata porsiaon ni panu aka aposteli. Natatidakon ala memang na mangihutut tradisi ni huria na berduluido hita jala hata pandidangion nani suratnya ke apostelima dihutor kadongan sia mulai di Roma dihutus si Martin Luther dadak pola digati si Martin Luther toroi arunggo hata pandidangion ni aporsiaon nani surat ni huriei di konsili Nisea Konstantinopel jalau lengkap bo memangi jala dakta sangkal dakta jua maka tidak koni doi hata porsiota alau bagas bawau taringot tu hata porsiaon nasi muraknya kaposteli ido huriata doksa do huriana badia huriato ban la Kristen akan badia narasuli na aposteli do huriata to takkeri botodongan ni aladanga dong di hataon ya olan na abdo idok olah katopan do idok alai hita takas do tapat orang di panidangiun ni pude ni pangajariota yang go hakai takola katopan do na rasuli na manghiutup pude ni apostel itu to kata watak nate jadi asapa suak kita dirita tu situ Jehovah asa nak terimas be buhini Jehovah mamerek kita alay sa sinar jalaminar marsinodang buhina tu hita ay sodang ni Jehovah itu na mangalio pasu-pasu tu kita ay mulunung di sodang ni Jehovah nguluta dakolan siya dosa be hita malua dakola siya gonggoman ni sibu di sita malua dosa ta sesa dilotu hita haluao jala natumabo dakko narimas ni Jehovah behita ay nunga di paobun Jehovah buhina ala ni pangodihonon ni Tuhan Yesus Kristus na paluaho kita na manubusita siyang gonggoman ni dosa jala na mga leong guru na iberu di hita hamu namang dota mo na inang tajuhum ma nalaw manumuno mo haroron itu hatta hita do nalaw mamestahon ari hatutubu ni Tuhan Yesus sita tajuhum ma siyan hati-hati parbagai sarta haduar siya pamangata mando ali Jehovah Sebaot pasuang mahami pasihar mabuhim mamerek kami marsinodang mabuhimi asa marua kami kajuhum may sinodang ni buhini jauh baru nabui mabay masa hangu duet di tanon siya mulai panopaw ni jala memang mulu buhini jauh ba marsinodak tu ita siya buhina nasihar totu gok hanuduan pangita do pasu-pasu di Portubion amen martangyak kita mau liate ma di hawali Tuhan Jehovah nunga di paingot to hame taringot tuak kahalilun nami
Mangilik mahami Tuho. Asa permah kami Tuhan, ay hudo si permah kami. Asa pahot mahami di pudam nasik tongi. Asa pulih manang suang kami musay tunguru na siya koy. Jala di batiur sinodang mi pardalanan ng ulo nami. Mauliate ma nunga dapotan haduaw kami ala panubusiyot na binayan ni Tuhan Yesus Kristus di hami. Mangulu mahami, jala mardalam mahami, di dalam nok pinatuduhan na. Asima roham mali Jehovah ramoti bangsa namion. Toktong madamem na sumurungi buhay dayon ni bangsa nami tujuluan on. Manang bohape mauli kunomi, manang bohape mauli ka pergolakan politik. Toktong madamem na sumurungi buhay dayon ni bangsa nami sa luhun na. Dawa ka bergutu-gutu dot haga oron. Parbisuki matuhan pamareta na. Parbisuki akan na mangula di partai unang masih paruaruan, unang masih bikas selalu berbeda. Alay masyadu manasida mabadame na sumurung na siya koy. Alani anakmu Yesus Kristus Tuhan namin. Pasikop jaluluy matang yang namin. Amen.